30 tau ki muri i te tāmate haere te reo i roto i te rohe o Ngāti Kahungunu, kātahi ka whakaarahia ake e rātou he rautaki e kōrero Māori ai ngā uri katoa o te iwi hei te tau 2027. I haere a Te Ōkiwa McLean ki te kuru tetenga reo a Ngāti Kahungunu i ngā rā tata nei, anei rā tana pūrongo. Ehara taku toa i te toa takitahi, engari taku toa he toa takitini. Kahungunu kia eke. Māna, ko Kahungunu kua eke rānei. Ka kite mai koe i te tini o Ngāti Kahungunu kei konei. Kei hea he tohu i tua atu i tērā o te whai hua o tēnei rautaki. Me kore ake te iwi, me kore ake rātou, anei, e whai hua nei te kaupapa. Kua waru tau a Tā Tere MacLeod e ārahi ana i te rautaki whakarauora i te reo o Ngāti Kahungunu. Tau atu tau mai he tini tonu āna huihuinga mō te reo te take. Kua eke te Kura Reo Kahungunu ki tōna tau tuarima i te tau kua mahue iho nei. Kua tū tēnei, ā, kua eke ki tōna tau tuatoru. Ā, ko wā mātou pīki hui, koira pea te whakatutukitanga nui. Heoi anō, ko te mahi ngātahi a te rangatahi me te kaumātua tētahi wāhanga o te rautaki e angitū nei te kaupapa. Ināianei kua titiro au, kua whakarongo au ki ētahi kaumātua, Ka whakaaro au, āe, mm, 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 mm. Ko roa ngā kaumātua e hē noa iho ana te reo, e waiho ana kia pērā tonu, kāre i te whakatika ake. Ka mutu ko tēnei reanga kaumātua, tēnei reanga rangatahi, he reanga titiro, whakawā, whakarongo, nē. Nā reira, me āhua tūpato ngā kaumātua o roto i ngā iwi katoa. Anei rā te horopaki i roto o Kahungunu, ehara i te mea ko wai te mea e tika ana ki te mahi i te mahi, ko wai te mea ka taea, ko wai te mea ka āhei ki te mahi taua mahi. Koira taku mihi ki ōku kaumātua, ko rātou tōku tuara. E toru ngā aronga matua o te rautaki, he whakarata i te hunga kāore anō kia tahuri ki te reo ka tahi, he whakapakari i te hunga e kōrero Māori ana ka rua, ka mutu he whakaaweawe tonu i ngā kaiwhakaaweawe kei roto i ngā hapori. Ko te mahi nui, ko te whakapoapoa, ko te whakatōpū mai i te iwi. Koira te mahi nui. Nā te mea, he aha te mea nui o te rautaki reo Māori? He tangata. Ka kore ō tāngata, kua kore, kua kore tō reo, kua kore tō rautaki. Nā, kua eke te rautaki ki tōna tau tuarima, ko te urupounamu nui he aha kei tua i te awe māpara. Kia koro Māori katoa a Kahungunu, koira te pae tawhiti. Me to, me to tāua tawhiti. Tawhiti rawa atu nei. He wā tōna, ka taea tēnei te, te whiu atu ki te ipupara. Kua kore tātou e mate ki te whakatū rautaki kōrero Māori. Koira taku wawata. Hei te Oketopa tū ai te Kura Reo o Kahungunu ki Te Aho a Māui ki Ahuriri, ka mutu ko te āwhero nui kia eke te pae tawhiti hei te tau 2027. Te Okiwa McLean, Te Karere.